historia. Aprendí que el camino lo construyo yo. Lo que siembro hoy, mañana lo da Dios. No hay presión, la vida es un viaje lento. El éxito es vivir en paz con lo que siento. Agradecido por todo lo que tengo. Lo que no suma lo dejo y no lo mantengo. No hay tentación que me haga dudar. Mi norte está claro, no voy a parar. Las caídas enseñan, las lecciones pesan. Todo lo que pasa tiene su recompensa. El fracaso es parte del crecimiento. Antes de correr se tropieza con el viento. Lo que importa está dentro, no en lo material. La riqueza del alma no te...